Nyob zoo os, kwv Vam Xauv, koj tuaj los? Tuaj hlob Tooj. Hlob Tooj, koj twb npaj tau li cas thiab li cas lawm? Hais txog kev koj hnub no koj hu rau kuv ntxov ntxov tas npaum no es koj twb npaj tau dab tsi thiab dab tsi lawm os? Kuv tuaj txog ces kuv yuav los ua hauj lwm seb koj muaj dab tsi ces hais kuv npaj tso peb yuav pib ua mus. Kwv Vam, es koj tuaj no es koj tuaj ib leeg xwb los? Yog koj ho tsis coj niam ntxawm nkawd thiab coj tub Yim Leej tuaj pab cov hluas ua hauj lwm mas. Kuv kuj npaj npaj lawm thiab mas, kuv kuj npaj me ntsis me ntsis lawm thiab. Yog koj tuaj txog no los mam ho npaj me ntsis ntxiv thiab ces pib ua lawm thiab mas. Hlob Tooj, tej me nyuam ntawd nim yuav mloog lus na. Luag hais kom tuaj no los nim hais rau luag hais tias yuav tuaj ua neeb es tuaj pe neeb thiab yuav tuaj hlob quav npua xwb ces tsis tuaj. Nws nim muaj nas nrog nws cov phooj ywg lawm, ces nws yuav tawm sab nraud, tseem kom kuv niag laus tuaj thiab xwb mog. Tej me nyuam no ces tsis tsim nyog, tej nyiaj tej txiaj xa mus kawm kawm los txog hnub no mas kawm tas pas li nyas ej pas li nyas, tsis yog, kawm tas pas li nyas thaum pas li nyas ej los cia li tsis kam tuaj hlob quav npua lawm, tsis kam tuaj pe neeb lawm, hais tias kev cai dab qhuas ces yuav tsis ua lawm. Yog txib nws ces txib nws mus ncaws vas ncaws pob tawb thiab mus hoob laj hoob kas xwb mas mam li txib nws no na. Muaj li ntawd thiab. Tej me nyuam no cas yuav tsis txim txiaj li ne. Es kawm los es twb cia siab tias yuav tau pab tej laus es kom tej laus ho dim ib txoj kev nyuaj no los tseem yuav nrhiav kev nyuaj rau tej laus thiab. Tsis ua cas mas, yog li ntawd no los npaj rau peb ua, ua tso. Yog hais tias ib ob hnub no nws xyeej siab no ces koj kom nws tuaj ntsib kuv na, ntsib kuv ua hlob rau kuv mam ho hais lo puav rau nws lub pob ntseg no thiab. Yog tsis pab hais tiag mas ntshe yuav tsis laib ib tug tub tsim txiaj li na. Ces thov txim ntau hlob, tej me nyuam ntawd ces txib tsis tau li os. Ces cia ua li ntawd mas es kuv ib chim tej los yog tag kis tej nws los no ces kuv mam li coj nws tuaj ntsib koj na. Ces koj mam ho hais lo puav rau thiab es kom ho tsim txiaj thiab. Yog yus me tub me nyuam ces yuav tau sib pab hais sib pab qhuab sib pab qhia rau es nws thiaj li yuav paub hlub tej laus thiab os na. Tej laus ces ib hnub laus zuj zus lawm ces yeej xav cia lub zog hnyav no tso rau tej me nyuam, tiam sis nws ho tsis xav li yus xav thiab ne. Tej nyuag no los nws yeej tsis xav tuaj ua li, tsis xav tuaj kawm li no na. Ces tsis pom qab hais li, mam ho coj tuaj koj ho pab hais thiab os los. Ces ua li ntawd mas, ua li ntawd npaj peb ua neeb tso, peb ua neeb tso. Hnub no ces peb yuav pib ua ziag no mus lawm ntag, es yog li cas no los tag kis coj tuaj kuv mam ho txua ib co ntsia ntsaws lub me pob ntseg ntawd thiab na. Es tham li ntawd os.